Wel, mae'r gymdeithas wedi bod yn gwobrio unwaith eto heddiw mae wedi derbyn gwobr myfyriwr Hap y Cymru. Mae Ifan Mills Hughes o'r Foel ger y Trallwng ac myfyriwr y flwyddyn Cymdeithas Amaethyddol Frenhinol Cymru ydy Fflu Robert o Langadfan. Llongyfarchiadau mawr iawn i chi gyfeillion. Diolch yn fawr. A'r ddau ohonoch chi rwan yn byw yn o agos at eich gilydd, na ti beth rhyfedd yn de? Ie, dim ond pentre ar wahen, really. A da chi'n nabod eich gilydd reit da, felly siwr fod? Ynden, da ni wedi bod i ysgol gynradd ag ysgol uwchradd efo'n gilydd. Wel, dipyn o ddathliad yma heddiw felly i bobl Sir Drefaldwyn ynde. Felly, beth oedd rhaid i ti wneud? Ti wedi gorffan yn y coleg bellach, yn dwyt ti? Beth rhaid ti wneud i ennill y wobr myfyriwr y flwyddyn? Mae rhaid fi llenwi mewn ffurflen, gais, a wedi hynna'n gael ei fel shortlistio lawr, ac ar ôl hynna ges i cyfweliad ar y maes yma efo Dr Wyn, ac pobl o Pembrokeshire sef Sir Nawdd y flwyddyn yma, a wedyn dod i fan hyn heddiw i gael y seremoni. A felly, lle wyt ti arni ar hyn o bryd, Llwyr? Wel, dwi newydd gorffen coleg ac ar hyn o bryd yn meddwl mynd i Aberystwyth i brifysgol i astudio amaethyddiaeth efo busnes. A be di obeithio'n di wedyn? Gweithio o fewn amaethyddiaeth a wedyn gallu gweithio o adre, gobeithio ag gael fferm hefyd. A beth amdano ti ta? Pa fath o, wel, beth oedd y meini prawf i ti mwyn ennill hon? Wel, debyg iawn i Fflwyr, o'n i'n gorau wneud application, a wedyn gaethon ni shortlist interview wedyn yn Harper Adams. Roedd nhw'n cyhoeddi'r enillydd yn yr cynio flynyddoedd Hap y Cymru. Rhyw 2 fis yn ôl, so oedd o'n anrhydedd mawr, really. Wyt siŵr, achos fel myfyriwr, mae'n nifer fawr o fyfyrwyr yn studio yna, yn does? Ti'n gwybod, be gododd chdi'r brig sy'n ysgau holi felly, Ifan? Wel, dwi'n gwybod, dwi'n licio fod yn brysur, a dwi'n gweithio lot ar y ffermydd ffarm adre. Dwi hefyd yn gweithio rhan amser ar ffarm ger y coleg, so dwi'n trio neud mwy ar coleg. Ges i flwyddyn allan efo cwmni Iair. So just trio neud y mwy ar coleg a pob cyfle, really. Casglu gymaint o brofiadau sy'n bosib am hynny, ie. A beth yw'r gobeithio ni ti ar dyfodol ta, be nesau i ti? Wel, dwi'n edrych ymlaen i cychwyn swydd newydd efo Noble Foods ym mis Medi, fel trainee regional manager iddyn nhw, so dwi'n edrych ymlaen i cychwyn swydd newydd. Ti'n cofio Fflwyr mewn ysgol? Ynddo. Felly, dei ti sa fi, fel un sy'n nabod sy'n blynyddoedd mai, pam wyt ti'n meddwl bod hi di ennill y wobr yma, a gei di'r un cwestiwn y munud? O, mae wastad yn gweithio'n galed, a efo real drive, so, llongyfarchiadau. A pam ti'n meddwl bod Ifan ma wedi ennill Fflwyr? Mae'n cymryd pob cyfle sy'n dod o'i flaen, ac eto'n gweithio'n galed iawn am pob peth mae di gael. Wel, arferchog, llongyfarchiadau calonog iawn i'r ddau na chi. Os na ddathlu fod wan heno? Siwr o fod. Na'n gofyn dim mwy, dim ond i chi fwynhau eich hunan yn fawr y ddau na chi, da iawn. Diolch yn fawr.